Ya, Wendy. Ven para acá y cuéntanos tu última canción. La tetita. Cántanos. No, ya la tetita ya no quiere, ya quiere. Me aburre. Ya quiere superar esa época. Ya empiezo. Sí. Ya. Eso que tú sientes cuando me miras ¡Epa! es amor. Eso que yo siento cuando me ves es amor. Eso que te cuenta mi corazón es amor. Eso que te digo en esta canción es amor. Ya ahí. Poquito. Ya ahí está la canción. Eso es lo que tú sientes, es temor. Chiquito. Escucha. Ahí está mi hermano. Está alucinando ¿Chiquito? acá. ¿O chiquito se perdió? Ah, está. Está mi hermano. Ahí está. Oye, chiquito, no te pierdas calato, pues. Ponte algo. No encontré el fósforo. ¿Dónde está Diego Val? Durmiendo. Jateando. ¿Verdad? ¿Cómo haces si todavía no hemos dicho quién va a estar en qué carpa? ¿Quieren que ya? Ya, tenemos que dejar espacio, no hay que... A ver, pon esa ahí abajo, corazón. Ponla abajo, sí. Tenemos que prender primero lo de abajo y encima ir poniendo las maderitas de a pocos. No podemos armar de frente. Oye, ahí me echa, ¿qué? ¿Eso qué es? Eso Vale, agarra su hora arrancando y el hombre recién se lo ocurre. Por favor, es un corcho, es digo. una reelección. Boom. Ya, la canción, por favor. Eso que tú sientes. Ya se aprende la letra. ¡Es amor! Y todos dicen eso. Siente como... Eso que tú sientes cuando me miras. Ya ves. El cara, pues. Pero la letra. ¡Como ustedes! ¡Wendy Zulka! Ese gordito te queda demasiado chistoso, chico. No, hay que hacer una redondela ahí. ¿Sabes quién se odia más? Ya, y se tiran los dardos de una vez. Hay que hacer confesiones. ¿Estás con ropa? Bueno, si no estás con ropa voy a tener que entrar, o sea que avisa. Amigo, pienso que estás muerto, pero estamos todos repartiendo por allá. Oh, su madre, mucha luz, me. Ahora sí hay luz. Ah, su bro. Ey, vamos. Vamos, la fogata está chévere, dormimos un ratito. Diego se fue a dormir y ahora Diego va hacia nosotros.